Haino hai kwpalo birman klaijak haste haphangni mungsa sepsap maya khoroksa Tiprasa. Hejamara RD block ni bisingo khopjaknai Purno Chandpur ADC village ni Boiragi kamio tongnai Roti Debbarma. Bihik Dipali Debbarma bwsa khoroknwino twiwi nukhung khlai tongjamani. Bisi kwdwkma romwi haste haphangni mungsa chubachu maya wngwi khadujak Roti Debbarma. 10 bosor hai wng tongkha. 10 bosor hai jasa wngkha no songjak khalai manda. Songjak khama to balokha, agi to ang nije tin pai. Tokha hwnka o nosto wng thangkha. Hwnkhe tabukso jora tei kunu haphangni bwkhak twi sorkarni nok maya da? Manya khu, tabuk jora to. Rina kok to borok sabo. Waiting list already wngkha. Hwnkhe tabuk jora to ongkhoya kota nok iko. Sorkar nok wai kwbangma baksa manjak no taisa, taisa field manwi tongbaikha. Phiya no nini khe nok se kwrwi. Obo rok no khe sorkar nukya da? Abo tami sanai nukya tong, nukya tong. Abo sorkar to nukna bo kok ya, abo to je gram panchayat ni borok se nukna nukya, member chairman se. Obono swngo nono. Borok khe nini list rok riya da? List to wng paijak ni already waiting list o. Hwnkhe hai phano tabuk borok tamo khai abo tabuk porjonto manya khuta. Tabuk porjonto manya khuta. Emne nwng tamo rok samung rok khai tong? Iko ahino je manmani abo ang khai tong ta. O din hajar rok khai tong ta. O kamini mung? Boiragi para. Buragi para. Boiragi para. Bo ponchayat bisingo? Sonai Bazar. Sonai Bazar ponchayat. Purbo Chandpur. Purbo Chandpur. Block khe boro? Hejamara. Hejamara. RD block. Nini mung? Roti. Roti Debbarma. Debbarma.